Dydd Iau. Diwrnod trist arall oedd y dydd Iau, gan i Jwdas gyflawni ei addewid i'r prif offeiriaid a bradychu'r Iesu. Dyma noson y swper olaf wrth gwrs, swper gyda'i ddisgyblion a'r Iesu yn llwyr ymwybodol yr hyn oedd o'i flaen, roedd yn gweld y groes. Fel y gwyddom, fe gymerodd fara a'i dorri a gwyn i'w yfed, a'i rannu ymysg y disgyblion gan ddweud mae ei gorff oedd y bara a'i waed oedd y gwyn. Yn dilyn y swper, fe aeth y criw i ardd Getsemane, lle by'r Iesu yn gweddio yn ddyfal. Yma rynganodd y geiriau cofiadwy ac ymbilgar, fy nhad, gad i'r cwpan y chwerw yma fynd i ffwrdd os ydy hynny'n bosib. Ond paid gwneud beth dwi eisiau, gwna beth rwy ti eisiau. Ac wedi gweddio ar ail waith meddai fel hyn, fy nhad, os ydy hi ddim yn bosib cymryd y cwpan y chwerw yma i ffwrdd, heb i mi yfed ohono. Gwna beth rwy ti eisiau. Yna fe ddaeth y milwyr Rhufeinig wrth gwrs, yng nghwmni'r bradwr Jwdas, ac aeth hwnnw at yr Iesu a'i gysannu. A fi cusan mwyaf eriod. Mae cusan yn arwydd o gariad fel arfer, ond am o'n i fod hynny yn gwneud y weithred yn waith. Fe ddigwyddodd un peth sydd yn arwydd o cael i'n hoes ni hefyd, lle mae'r rhyfel ac ymladd wedi'n harwen i falle i'r cyfnod anodd yr ydym ynddo. Fe gofiwch i Pedr dynnu ei gleddif allan, a thorri clust un o'r milwyr Rhufeinig, ond meddai'r Iesu, cadw dy gleddif. Bydd pawb sy'n trin y cleddif yn cael ei lladd ar cleddif. Byddai'n beth da i'r rhai sy'n fodlon gwneud unrhyw ddistriw mwyn ennill pŵer, nodi y geiriau yna. Maen nhw mor wir heddi ac yr oeddynt dros 20 canrif yn ôl. Fe ffodd y disgyblion mewn braw, ond fe ildiodd yr Iesu'r milwyr yn dawel gan y gwyddau beth oedd ei dynged. Ie, dyma dristwch y sefyllfa. Jwdas wedi ei fradychu, y disgyblion wedi ffoi, a chyn y bore, fe fyddai Pedr o bawb wedi ei wadu dir gwaith. Ond oedd dim o hyn yn synnu'r Iesu, roedd yn adnabod ei ddisgyblion, ac wedi dweud yn ystod y swper olaf, trawaf y bugail a gwasgerir y defaid. Gallwch ddarllen mwy o'r hanes ym mhenod 26 o Efengil Mathew, pennod 14 o Efengil Marc a phenod 22 o Efengil Luc. Gweddiwn. Iesu Getsemane. Rwyt yn gofyn i ni aros gyda thi yn awr dy ing. Gwna ni'n ffyddlon ac yn barod i lynu wrthyt yn wastad. Rwyt yn gofyn i ni wylio gyda thi yn awr dy fradychu. Gwna ni'n effro ac yn barod bob amser i ddwasanaethu. Rwyt yn gofyn i ni weddio gyda thi am nerth i ufuddhau. Gwna ni'n ddiwyd a disgwylgar yn ein bywyd ysbrydol. Rwyt yn gofyn i ni godi i gerdded ffordd y groes. Gwna ni'n ddilynwyr gwrol, yn barod i sefyll gyda thi hyd y diwedd, a thrwy'r diwedd, i wawr dy fuddugoliaeth. Amen.